السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والعاقبة للمتقين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم، خاتم النبيين وسيد المرسلين. أما بعد، فيا أيها المسلمون الحاضرون والحاضرات، قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك، فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر، فإذا عزمت فتوكل على الله، إن الله يحب المتوكلين. صدق الله العظيم. Yang kita muliakan, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Agung Al-Muhsinin Kota Solok, yang kita hormati Bapak Wakil Wali Kota Solok, seluruh jamaah tamu-tamu Allah yang hadir di Masjid Agung Al-Muhsinin Solok. Alhamdulillah, pada malam ini, dengan takdir Allah, jamaah berlimpah ruah dari bukik kito lah turun, dari lurah jalan mandaki, jauah tibo dakek lah datang, berkumpul di rumah Allah ini. Karena cuaca agak hujan, kita doakan semoga jamaah yang datang dari Kota Solok dan Kabupaten Solok diberi pahala oleh Allah sebanyak tetes hujan pada malam hari ini. Amin ya rabbal alamin. Ayat yang kita bacakan tadi terdapat di dalam Al-Quran, surat Ali Imran atau surat nomor 3, ayat 159. Ayat ini ada asbabun nuzulnya. Jadi, turunnya pakai sebab. Apa sebabnya? Ada perang di zaman Rasulullah yang pertama melawan kafir Quraisy yang jumlah tentaranya tidak seimbang. Orang Quraisy 1.200, sedangkan orang Islam hanya 300. Empat kali lipat. Tapi Allah memenangkan ketika itu. كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله. Bilangan yang kecil mampu mengalahkan bilangan yang besar dengan izin Allah. Kaum muslimin yang terhormat, maka seiring dengan perang Badar itu, turunlah ibadah puasa ini. Kemudian terjadi pula perang sesudah itu, perang Uhud. Kalau dalam perang Badar menang, dalam perang Uhud ini kalah. Bagaimana ceritanya? Ada tiga kelompok pasukan tentara Islam. Pertama, yang jago menombak. Yang kedua, jagoan memanah. Yang ketiga, parang basosoh dengan pedang. Apa kata Rasulullah? Sahabat-sahabatku, tentara yang pandai menombak dan main pedang, kita semuanya di lembah Uhud. Tentara yang pandai memanah, naik ke atas bukit menjaga benteng yang strategis ini. Apapun yang terjadi, maka sahabat-sahabatku standby saja di atas bukit, jangan turun ke bawah. Biarlah kami yang di bawah ini menghadapi musuh. Partamo sakali, bapak-bapak yang terhormat, yang dikatakan Rasulullah itu dipatuahi. Alhamdulillah, banyak tentara kafir yang meninggal, kemudian ada yang lari tunggang langgang, lintang pukang, sehingga harta mereka tinggal. Harta yang ditinggalkan oleh orang kafir boleh diambil oleh orang Islam. Namanya Al-Anfal, harta rampasan perang. Maka orang tadi sudah lari, tentara yang di bawah sibuk mengumpulkan harta ini. Kemudian tentara yang di atas bukit batuka panganonyo. Encek mato awak ko rato-rato urang Indonesia kan itam, Pak. Tapi asa mancaliak aratonyo ijau. Ah, itulah bahayonyo encek mato ko. Tamasuak sabagian anggota KPU. Ya kan? Jadi, jan diagiah tahu puaso bia 30, bia 29, ke sabagian anggota KPU. Beko nyo tambah nol ciek, ah, 300 hari apak bapuaso. Kaum muslimin, bapak-bapak yang terhormat. Kemudian antah sia nan mangumando, encek mato lah ijau, lah tapukau jo arato, entah siapa yang memulai, turun ka bawah sadonyo. Barabuik harato. Ini dilihat oleh panglima perang kafir yang ketika itu masih kafir. Akhirnya beliau masuk Islam, namanya Khalid bin Walid. Mancaliak urang Islam lah maninggaan benteng, maka panglima perang Khalid bin Walid yang tidak pernah kalah dalam perang, baik ketika kafir maupun setelah Islam. Makonyo arahkan tantaranyo ka ateh bukik, ko urang Islam lah barabuik arato. Mari kito panah dari ateh. Mereka sudah berebut harta, ndak tahu lagi musuh sudah mengintai di atas bukit. Rasulullah kutiko tu, Pak, patah gigi beliau ciek. Untung Rasul itu didinding oleh badan sahabat. Sehingga sahabat itu 25 anak panah tertancap di dadanya. Maka dia mati syahid dalam perang Uhud itu. Kalau tidak ada sahabat itu, maka Nabi yang akan langsung kena. Ya. Baliak dari parang ko, bapak-bapak, ibu-ibu, Nabi ingin mambangihi urang nan tak disiplin ko. Ya kan? Akan meledak Nabi bangih, berang, mareh. Tapi turun ayat ini. Maka dengan rahmat Allah, ya Muhammad, hatimu menjadi lembut. Kalau engkau bertindak kasar dan kesat hati, mereka akan lari dari sekelilingmu. Fa'fu anhum wastaghfir lahum. Maafkan mereka, ya Muhammad, dan minta ampunkan mereka. Wa syawirhum, ajak mereka bermusyawarah. Fa idza azamta, maka apabila engkau telah berazam, berserah diri setelah berusaha, fatawakkal 'alallah, maka bertawakallah kepada Allah. Innallaha yuhibbul mutawakkilin, sesungguhnya Allah sangat cinta kepada orang yang bertawakal. Jadi nampaknyo bapak-bapak, bia dikicuah urang awak, ya kan? Bia sagalo macam, mandandam ndak buliah. Ya kan? Kenapa? Kito doakan se sabagian anggota KPU nan curang ko dapek petunjuak dari Allah. Babaliaknyo ka jalan nan bana. Saseknyo di ujuang jalan, babaliak ka pangka jalan. Ba mangko co itu, Ustaz, Rasul begitu. Tantara nan tak disiplin tadi dimaafkan, malah diminta ampunkan. Dan lagi, ketika beliau disiksa, dilempar di Taif, datang malaikat Jibril, "Ya Rasulullah, kalau co iko parasaian engkau berdakwah, minta izinkan ambo ka Allah, ambo bunuah urang Taif ko hitungan menit dengan melemparkan bukit." Kalau awak sadang disakik urang mode itu, Pak, tibo urang ka manolong, "Izinkan ambo untuak maancuakan urang ko," a jawek awak? "Oke, malaikat maut." Agak gisa tek, cek. Tapi Nabi tidak. Apa kata Nabi? "Ya Jibril, saya juga minta tolong kepada engkau, tapi mengaminkan doa." Apa doa Nabi ketika itu? "Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Ya Allah, tunjuki kaumku ini, mereka berbuat begini kepadaku karena belum tahu ajaranku. Ya kan? Kaum muslimin, bapak-bapak dan ibu-ibu, para jamaah yang terhormat, jadi kita ndak boleh mendoakan orang buruk. "Ya Allah, orang yang tersesat ini tunjuki Allah." Tapi urang KPU ko ndak sakali lai doh, Pak. 2014, 2019, 2024. Lah tigo, atau mangko kini diusut, Pak. Dahulu aniang se urangnyo. Iya kan? Apak-apak kaum muslimin nan tak bapihak ka nan di karajoan, jan gadang ati dulu. Ya kan? Nyo awak samusajik kini ko, kan ado nan beda pilihan patang. Ya kan? Apak nan mamiliah pasangan tertentu, ya kan? Jan gadang ati dulu. Belum selesai. Kaum muslimin memang kaum parah, parah bapak-bapak itu. Ya kan? Parah. Ado guru nyo imbau muridnyo, "Sikolah. A kaba, Bu?" Dibuek soal matematik dek gurunyo. 8 tambah 8 tambah 6. Bara? Jumlahnyo bara sabananyo tu? 22 kan? Anyo buek dek muridnyo ko sama dengan 886. Ah, ko cocok ang di KPU lah gadang nanti. Ini, bapak-bapak yang terhormat. Jadi, kaum muslimin, apa yang menyebabkan manusia seperti itu? Nafsu yang tidak terkendali. Apa yang menyebabkan tentara tadi tidak disiplin? Nafsu yang tidak terkendali. Kato urang awak, nafsu bapantang karandahan, awa bapantang kalintasan, dunia rancak di muko, setan mandorong di balakang. Itulah yang menghancurkan karir manusia, itulah yang menjatuhkan nama baiknya, itulah kaum muslimin yang menyebabkan dia itu teraniaya. Jadi bukan orang lain, nafsu yang ada dalam diri kita. Bapak Ibu, baa sejarah nafsu ko, Ustaz? Nyo tabagi tigo mah, Pak. Ado namonyo syahwat, ado namonyo nafsu, ado namonyo hawa. Kama painyo nan tigo tu, Pak? Lah salamo ko iduik ndak tahu doh. Kama nan tigo tu painyo? Manunjuak lah agak sorang. Kalau nafsu tu, bapak-bapak, para jamaah, itu acok ka paruik cenderungnyo. Sadang makan baru tu, ah, kini makan jo gulai tunjang. Beko parak siang yo, alun babasuah tangan lai. Parak siang beko jo tambunsu yo. Bisuak babuko jo dendeng yo. Ha, atu nafsu no. Kalau syahwat itu panganai ati ka induak-induak. Ndak ado induak-induak nan tak rancak do ati kanai se. Nah, ingin manggareseh, tu namonyo syahwat. Kemudian ada namanya hawa. Ya kan? Ado nan ingin manuka-nuka oto sataruih. Ado rumah lah rancak, tapi konsennyo lah katinggalan di konsen baru. Diruntuahi, ya kan? Dituka lo jo konsen baru. Ya kan? Beko katinggalan lo mode atoknyo, diruntuahi, diubah lo jo nan baru. Atu namonyo hawa. Yang tiga ini ketika diciptakan oleh Allah, lah salasai penciptaannyo, ditanyo. Ah, kecek Allah, "Man anta, engkau siapa?" Ah, jaweknyo, Pak, "Ana, ana, anta, anta." Baso awaknyo, "Den, den, waang, waang." Baitu keceknyo ka Allah. Maka dibakarlah dia 100 tahun jo narako nan paliang angek. Nama narako nan paliang angek? Partamo, Sakar namonyo. Naraka Sakar tu untuak urang Islam nan tak salat. Kiro-kiro ado ndak urang baagamo Islam tapi ndak salat? Ada? Ado ndak? Ndak pandai apak ngecek. Ado atau ndak? Ha. Iya kan? Ah, kalau manuruik ambo, ndak ka salat urang Islam ko, kalua se dari Islam. Untuak apo Islam? Salat itu pengabdian kepada Allah. Itu yang disuruh Allah. Jadi, sampaian ka dunsanak awak, ka sia-sia sajo, nan dakek jo awak, ampia sajangka, ampia satampok, kalau ndak salat, nyo suruah se kalua dari Islam. Kenapa? Allah melarang orang yang tidak salat ini disalatkan. Surah At-Taubah ayat 84. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. "Wa la tusalli ala ahadim minhum mata abada wa la taqum ala qabrihi." Ya kan? Kalau wirid ko, Pak, buliah dialog. Tapi kalau khutubah Jumaik, ndak buliah. Iya kan? Jadi, Apak, kalau ambo tanyo, jan aniang nyo. Jawab, kalau ndak dapek, ndak dapek, Ustaz. Kalau khutubah Jumaik, ndak buliah komunikasi duo arah tu. Iya kan? Kok ado taraso khutubah tu dek awak, lah sudah katib beko salat, baru ditanyo. Ya kan? Kaum muslimin, bapak-bapak, urang nan maninggakan salat subuah berjamaah sakali sajo, disangajo, tu samo jo mambunuah 1000 urang Islam. Tu dosonyo. Urang nan maninggakan salat zuhur sakali sajo, samo jo maruntuah Ka'bah. Urang nan maninggakan salat asar jo salat magrib sakali sajo, samo jo bazina jo induaknyo. Kalau urang padusi, samo jo bazina jo ayahnyo. Urang nan maninggakan salat Isya sakali sajo, Allah ndak rela inyo iduik di bumi. Bumi ko kama awak pindah, Allah punyo, Pak. Artinya apa? Orang yang meninggalkan salat Isya itu, apa saja dalam hidupnya tidak akan mendapat berkah. Karena Allah tidak rela dia hidup di bumi ini. Jadi, sampai manyampailah awak, Pak, ka pamili, ka dunsanak, nyo kan nan dakek-dakek dulu dinasihati. Para jamaah, bapak-bapak dan ibu-ibu yang terhormat, dibaka di narako Sakar nan angek tu, kemudian dikaluakan, ditanyo, "Man anta, engkau sia?" A jawek nafsu tadi, "Anta, anta, ana, ana. Waang, waang, den, den." Lah 100 tahun dibaka, Pak. Masih itu jawabannya. Atau dimasuakan ka suhu nan paliang dingin. Ndak ada ukurannya. Ndak ada derajat Celciusnya. Sabana dingin. Ya kan? Dikaluan, ditanyo, "Man anta?" "Ana, ana, anta, anta." Engkau, engkau, ambo, ambo. Abih itu madanyo nafsu ko, Pak. Ya kan? Itu yang dimasukkan ke tubuh kita. Pantas nafsu itu dibagi tiga. Yang pertama nafsu amarah, tu nafsu binatang buas. Ati tasisik bak palapah, jantuang bak jantuang pisang karuak, talingo kancah dipanek, babanak ka ampu kaki. Anak bincacak si bincacau, anak si ngiang-ngiang rimbo, anak si mantuang panarahan, anak kaladi taleh lala, anak dapek di rumpun buluah. Model itu contohnyo nafsu amarah. Ya kan? Ndak diagiah dek Allah makan lah. Rencana Allah 100 tahun lo. Sabulan barunyo lah mambana. Ampun, ya Allah. Ndak lanteh angan ambo ndak makan ko doh, ya Allah. Agiahlah ambo makan. Nah. Sadang lapa tu ditanyo dek Allah. Ya kan? "Man anta?" Ah, baru dia jawab, "Ana abduka wa anta rabbi." Saya budak Engkau, ya Allah, Engkau Tuhanku. Itu kutiko lapa. Lah kanyang nyo malawan baliak. Ado urang bapak-bapak kaum muslimin barencana, "Beko di ma awak tarawih?" Ah, di musajik itu sudah babuko paiak, yo. Ya kan? Sudah tu lah salasai makan, ya kan, lah kanyang tu. Ba, paiak lai. Indak, ambo bajanji jo kawan ko, festival domino. Nyo ndak bataruah doh, tapi sagaleh teh talua sabatang samsu. Ndak jadi kalera ko ka surau doh. Nyo pai badomino. Acu itu nafsu ko, Pak. Iya kan? Makanya manusia yang nafsunya nafsu amarah itu untuk memenuhkan neraka kalau dia tidak tobat. Iya kan? Kalau tobat, diampunkan oleh Allah. Maka salah satu untuk menjinakkan hawa nafsu syahwat tadi dengan berpuasa. Iya kan? Anak bujang-bujang nan alun sanggup babini, bapuaso makan minum. Tu nan partamo tu. Bapuaso mancaliak pilem porno di HP. Itu nan banyak urang masasek kini. Sebab puasa bukan menahan makan dan minum saja, tapi menahan syahwat bergaul dengan istri. Jo istri sajo siang hari dilarang, apalagi berzina, apalagi LGBT, apalagi sodomi, apalagi lesbian. Jadi nan bujang jo nan gadih, kalau alun mampu babini, banyak puaso. Puaso a? Puaso Nabi Daud. Ya kan? Tapi di bulan Ramadan ko jan dibuek puaso Nabi Daud. Ini puasa wajib 29 atau 30 hari. Puaso Nabi Daud tu lah sudah nanti bulan puaso. Ya kan? Jadi kalau nafsu amarah tadi, Bapak Ustaz, ndak ado manusia sadar-sadar. Apa kata Allah mengancam? "Walaqad zara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins." Sungguh akan Kami penuhkan neraka Jahannam itu dengan jin dan manusia. Bapak-bapak, para jemaah yang terhormat, siapa dia? Manusia. Pahamkan, punyo mato tapi ndak mancaliak nan bana, punyo talingo ndak amuah mandanga nan bana. Ulaika kal an'am bal hum adal. Mereka kayak binatang, lebih sesat dari binatang lagi. Kita lihat kalau nafsu terkendali, Pak. Ada nabi kita, Nabi Sulaiman. Dia, bapak-bapak, dikunjungi oleh utusan Ratu Bulkis. Sabab Ratu Bulkis ko dapek surek dari Nabi Sulaiman. "Innahu min Sulaiman, innahu bismillahirrahmanirrahim." Surek dari Nabi Sulaiman dimulai jo bismillah. Apo bismillah tu, Tuanku Ratu? Itu namo Allah. Bukan matoari Tuhan awak, indak. Ambo menghormati leluhur tu nyo, menyembah matoari tu. Nan Tuhan tu Allah. Jadi ambo yakin Sulaiman ko indak rajo sajo, tapi nyo nabi. Karano sureknyo pakai bismillah. Untuak mayakinkan, baolah ameh gak 10 kilo ka sinan, adiahan ka inyo. Kalau nyo tarimo ameh ko biko, tandonyo inyo ndak nabi. Tapi kalau nyo tulak, tandonyo inyo nabi. Jadi, baa mangko amuah urang mintak manarimo sogok kini, Pak? Jawabnyo mudah sajo, nyo ndak nabi. Nah, itu. Ndak ado nabi lah tu, Pak, sudah Nabi Muhammad. Ah, Nabi Sulaiman lah tibo utusan mambawa ameh tu sinan, iko a ko je. Iko namonyo tuanku, kok tibo di Minangkabau. Ditabang batang cumangko, diawah dengan baliuang basi nan datang dari apa kapak panabang patah tigo. Asa karakok daulunyo, julai gagang manuju junjuang. Niaik nak jadi siriah bana, cinto lah lamo ka carano. Kok siriah lah tibo di carano, pinang jo gambia sacukuiknyo, tingga mangunyah sakito lai. Kunyahlah siriah Ratu Bulkis ko, wahai Rajo Sulaiman, tarimolah hadiahnyo ko, ah. Apo tu? Ameh 10 kilo. Apo kato Nabi Sulaiman? Masuaklah ka istana lu. Tibo dalam istana Nabi Sulaiman tu, Pak, lansuang utusan tu bantuak ayam gadang masuak musajik, masuak surau. Ah, itu sajo. Bab itu, istana Nabi Sulaiman tu, Pak, itu para jamaah dibangun dari intan berlian yang setan disuruh menyelam ke dalam laut untuk mencari bahannya. Wasyayatina kulla banna'in wa ghawwas. Setan-setan diperintah menyelam ke dalam laut untuk mengambil mutiara dan intan. Surek a tu, Pak Ustaz? Surek Sad ayat 37. Kok nak mancaliak beko, eh? Iya kan? Nah. Jadi, kaum muslimin yang terhormat, a kato Nabi Sulaiman, "Atumiddunani bimalin, lai pantas ambo manarimo arato ko? Faman ataniyallah khairum mimma atakum." Nan diagiahan Allah ka ambo labiah banyak dari rajo kalian lai. Kini ndak baitu doh, pulanglah kalian, ambo tambah ameh 10 kilo lai. Bagian ka urang-urang miskin, pi jan di depan istana aja. Nah. Ah, ini bapak-bapak gini. Iya kan? Cari tampeknyo nan tapek, jan sembarang dibagi saja. Iya kan? Aba mangko Nabi Sulaiman ndak manarimo itu, karanonyo nabi. Nabi ndak amuah disogok. Kalau ketua KPU bisa ndak disogok? Bisa, nyo ndak nabi. Iya kan? Nah, ini bapak-bapak itu. Sia sajo bisa disogok selain dari nabi. Tapi kita ndak boleh mendoakan dia buruk. Ya Allah, orang yang tersesat ini, ya Allah, tunjukilah ke jalan yang benar. Itu yang diajarkan oleh Nabi. Ah, jadi nan paliang babayo dalam iduik awak ko, Pak, nafsu yang tidak terkendali. Maka kita manfaatkanlah bulan Ramadan. Nan puaso ari kini tu 30 hari, insya Allah, puasonyo. Nan puaso mulai bisuak tu 29 hari. Ya kan? Dan ini tidak usah kita persoalkan. Di mana keyakinan kita, kita ikuti itu. Mudah-mudahan Allah menerima puasa kita. Lebih dari itu, semoga puaso nan kito puasokan sabulan panuah atau 29 hari bisa manjadikan nafsu kita nafsul mutmainnah. Kalau nafsu kito lah manjadi nafsul mutmainnah, akan dipanggil oleh Allah dengan panggilan kasih sayang. "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati." Wahai nafsu yang tenang, kembalilah ke hadiratmu, ke hadirat Tuhanmu dengan reda dan keredaan. Fadkhuli fi ibadi, masuklah ke dalam golongan hamba-Ku, wadkhuli jannati, masuklah ke dalam surga-Ku. Mudah-mudahan puasa jamaah Masjid Al-Muhsinin yang datang malam ini menjadi nafsul mutmainnah. Itulah ceramah Ramadan kita malam ini. Semoga bermanfaat. Salah dan janggal mohon maaf. Kemudian, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.